اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана, Дала мукъалахь, вай деша гӀерташ долу жайна муьлха жайна ду, хӀара жайна яздина волуш волу Ӏелам стаг мила ву, вайна хуучу барамехь билгалдийр ду вай. Вай тахана деша Ӏалашъеш долу жайнан цӀе Матнул Арбаӏина ан-Навави ю. ХӀара жайна яздинарг имам Яхья ибн аш-Шараф ан-Навави ву, Дала къинхетам бойла цунах. Имам Навави воккха имам хилла хьадисан Ӏилмангахь а, фикъхӀ Ӏилмангахь а, лугӀат Ӏилмангахь а, иштта кхидолчу Ӏилманашкахь а. Дуккха а жайнаш яздина цо, иштта бусулба наха къобал а дина, тӀеэцна ду цо яздина долу жайнаш. ТӀаккха бусулба наха цо яздина жайнаш тӀеэцар бахьана, Аллаху аӀлам, дика хууш верг Аллах ву, Ӏеламчу наха цуьнан нийят цӀена хилар бахьана ду аьлла. Иштта имам Нававис хьадис Ӏилмангахь яздина долу жайнех гӀарадевллачарах ду вай тахана доьшур долуш долу Арбаӏуна Навави ду, Риядус-Салихьин ду, иштта имам Муслими хьадисан дина долу шархь ду. ТӀаккха имам Нававис хӀара сийлахь долуш долу хьадисаш хаьржина, гӀиллакхаш дуьйцуш а, оьздангалла юьйцуш а, тӀаккха дика хин йолу Ӏамалш юьйцуш а. ТӀаккха имам Нававис хӀара 40 хьадис хӀокху ислам динехь уггаре а коьрта-коьрта болу белхаш буьйцуш долу хьадисаш ду хаьржинарш. ТӀаккха кху чуьра хьадисаш сахьихь даржехь дерш ду, иштта хьасан даржехь дерш ду. Амма дукхах долу хьадисаш имам Бухари, имам Муслими жайнашкара ду. ТӀаккха вай Аллахьан пурбанца хӀора хьадисах доцца шу кхето хьовсуш, доцца шархь деш дӀадоьшур ду вай. ТӀаккха везий сийлахь волчу Аллахе вай доьху, хӀара вай дӀаболуш болу хӀара болх цӀена шен дуьхьа бар а, иштта хӀокху хьадисашах вайна пайда бар а, иштта вай Ӏилмангахь совдахар а. والحمد لله رب العالمين.